Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, perkongsian pada kali ini saya ingin mengajak saudara-saudara sekalian supaya kita menghayati sebuah hadis berkenaan dengan menjaga aib. Allah akan membuka aib kepada orang yang membuka aib orang lain. Berhati-hati. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abi Barzakh Al-Aslami, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syara man amana bilisanih wa lam yadkhulil imanu qalbahu la taghtabu al-muslimin wa la tattabi'u awratihim fa innahu man ittaba'a awratihim yattabi'u Allahu awratahu wa man yattabi'illahu awratahu yafdahu fi baitihi. Daripada Abu Barzakh Al-Aslami, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai orang-orang yang beriman dengan lisannya, namun keimanannya belum masuk ke dalam hatinya, janganlah kalian mengumpat seorang muslim dan janganlah pula mencari-cari kesalahannya. Sebab siapa sahaja yang mencari-cari kesalahan orang lain, maka Allah akan mencari-cari kesalahannya. Maka barang siapa yang Allah telah mencari-cari kesalahannya, Allah tetap akan menampakkan kesalahannya meskipun ia berada di dalam rumahnya. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abi Dawud. Hadis hasan. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, sebagai orang yang beriman, kita wajib memelihara lidah kita, lisan kita dari mengumpat atau mencari kelemahan orang lain. Sama ada sesuatu yang dituturkan maupun sesuatu yang diterjemahkan dalam bentuk tulisan. Ingat, sama ada kita gunakan lidah kita ataupun tangan kita dengan suara ataupun dengan tulisan, kita mencari kelemahan orang lain, mengumpat keburukan orang lain. Kita sebagai seorang muslim ini diajar dalam agama kita, Islam agama yang rahmah, yang mengajar umatnya untuk tidak mengumpat dan tidak membuka aib orang lain. Kita tahu sesiapa yang menutup aib saudaranya, sesama muslim, nescaya Allah Ta'ala akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Sesiapa yang menutup aib seorang muslim, maka Allah akan menutup aib orang tersebut di dunia dan di akhirat. Jadi barang siapa yang suka mencari-cari kesalahan saudaranya yang muslim, maka Allah akan membuka kesalahan dan aibnya sekalipun dia berada di dalam rumahnya. Jadi ingat, berhati-hati orang yang gemar membicarakan aib orang lain, sebenarnya tanpa ia sedari, dia sedang memperlihatkan jati dirinya yang asli. Semakin banyak aib yang ia sebarkan, semakin jelas keburukan dia, kebunyukan diri si penyebar itu. Dan Allah Ta'ala mengingatkan golongan ini dengan nada yang keras. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'al fahishah fil ladhina amanu minhum fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnya orang yang suka menghebah tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang-orang yang beriman, mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya di dunia dan di akhirat. Dan Allah
mengetahui segala perkara yang kamu tidak ketahui. Kepada pencela-pencela, pembuka-pembuka aib, ingatlah azab Allah di dunia dan di akhirat. Kerana kita mencela, kita membuka aib, kita mengumpat ini, seolah-olah kita sedang makan daging saudara Islam kita. Pernah Nabi SAW memperingatkan. Ada sebuah hadis daripada Abdullah bin Mas'ud berkata, "Kunna julusan 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqama rajulun fawaqa'a fihi rajulun min ba'dihi, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, takhallal." Qala, "Wa ma atakhallal ya Rasulullah?" "Akalta lahman." Qala, "Innaka akalta lahma akhika." Hadis mengingatkan kepada kita bahawa bahaya kita mengumpat saudara kita yang lain seolah-olah kita sedang makan dagingnya. Hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu berkata, kami berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian berdirilah seorang lelaki. Dan seorang lelaki lain menceritakan keaibannya selepas dia pergi. Lalu Rasulullah SAW bersabda, keluarkanlah ia. Apa dia? Baki-baki makanan dari celah-celah gigimu. Kemudian lelaki itu bertanya, apa yang perlu aku keluarkan wahai Rasulullah? Aku tidak makan apa-apa daging. Baginda berkata, sesungguhnya engkau telah memakan daging saudaramu. Jadi pengajaran kepada kita yang mengumpat itu adalah perkara yang dilarang dalam Islam. Dan orang yang mengumpat ini diumpamakan seperti memakan daging saudara Islam yang lain. Allah Ta'ala telah mengingatkan kita dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan dari sangkaan-sangkaan supaya kamu tidak menyangka sangkaan-sangkaan yang dilarang. Kerana sesungguhnya sebahagian daripada sangkaan itu adalah dosa. Dan janganlah kamu mengintip atau mencari-cari kesalahan dan keaiban orang. Dan janganlah kamu mengumpat setengahnya dengan yang lain. Adakah kamu suka memakan daging saudaranya telah mati? Jika demikian, keadaan mengumpat, maka sudah tentu ia jijik kepada kita. Oleh itu, patuhilah larangan-larangan tersebut. Bertakwalah kepada Allah. Sebenarnya Allah Ta'ala penerima taubat lagi maha mengasihani. Saudara-saudari muslimin-muslimat yang dikasihi sekalian, ini ancaman dalam Al-Quran surah Al-Hujurat ayat yang ke-12 mengingatkan kepada kita. Kalau kita tengok, kita lihat Al-Imam Ibn Kathir dalam mentafsirkan ayat ini, beliau mengatakan bahawa mengumpat itu adalah haram secara ijma' dan tidak dikecualikan suatu apa pun dari itu melainkan terdapat maslahah. Tak boleh mengumpat selama-lamanya kecuali ada masalah, ada kebaikan pada mengumpat itu, ada ketikanya. Tapi dalam semua keadaan mengumpat itu lebih banyak kerosakannya, lebih banyak mafsadahnya. Al-Imam An-Nawawi dan Ibnu Qudamah menyebut ada 6 keadaan yang dibolehkan, yang diharuskan oleh syarak mengumpat ini. Bila? Yang pertama, kalau kita membuat aduan mengenai kezaliman seseorang kepada pihak yang berkuasa, ataupun kita menceritakan kezaliman kepada hakim agar kezaliman itu dapat diadili dan dapat dibenteras. Yang kedua, bila kita minta bantuan untuk mengubah kemungkaran dan maksiat, kita minta bantuan orang lain, kata kita ceritalah apa yang berlaku ni, maka itu diharuskan. Ataupun kita minta fatwa. Yang keempat, kita memberikan peringatan kepada orang lain terhadap kejahatan seseorang
agar setiap orang terhindar daripada terjebak dengan kejahatannya. Dan yang kelima, bila seseorang itu terang-terang melakukan kemungkaran, maka kita boleh menceritakannya. Dan juga dibolehkan jika dia memang dikenali atau dipanggil dengan gelaran-gelaran tertentu, ataupun si buta, ataupun si tempang, dan dia redha dengan gelaran itu, maka tidak mengapa. Lain pada situasi ini, lain pada 6 keadaan ini, maka tidak dibolehkan. Jadi haram kita mengumpat saudara kita yang lain. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, jadi sebaiknya kita ni sebagai seorang Islam, kita mestilah menjadi penyelamat. Islam itu penyelamat dan Muslim itu orang yang menyelamatkan. Hadis daripada Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu, qalu ya Rasulullah, ayul islami afdal? Qal man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Abu Musa berkata, wahai Rasulullah, para sahabat bertanya, apakah Islam yang paling utama? Islam manakah yang paling utama? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, siapa yang kaum muslimin selamat dari lisan dan tangannya. Hadis sahih. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pengajaran daripada hadis ini antaranya ialah Islam mengajar umatnya agar sentiasa berakhlak dengan akhlak yang baik. Sentiasa berusaha untuk memiliki akhlak yang mulia. Menjaga lisan daripada menuturkan sesuatu yang buruk kepada orang lain, seperti kita mengumpat, menghina, mencela, mengadu domba, ataupun lain-lain. Menjaga lisan itu adalah wajib. Kita tidak terlibat dengan sebarang umpatan, penghinaan, celaan, adu domba dan sebagainya. Kita dituntut untuk menjaga lisan. Kita juga dituntut untuk menjaga tangan daripada perbuatan keji. Lidah kita tak sebut, tapi tangan kita yang menulis. Kita dituntut untuk memelihara tangan daripada perbuatan keji, perbuatan yang menyakiti muslim yang lain. Bukan hanya dengan kita memukul, menumbuk, bahkan termasuk juga kita menulis. Ataupun kita memforward sesuatu dalam bentuk fitnah, dalam bentuk penghinaan, dalam bentuk adu domba lah. Dan lain-lain lagi, ia juga adalah dilarang. Bukan sekadar dengan lidah, bahkan dengan tangan. Hari ini kita tengok mudahnya orang terjebak melakukan dosa besar. Hari ini orang terjemahkan kejahatan itu dalam bentuk tulisan. Tulis sesuatu yang mengaibkan peribadi seseorang, tulis yang mengumpat, memfitnah, mengadu domba di media sosial, kemudian viralkan dalam FB, dalam WhatsApp, dalam Telegram, tanpa sedikit pun terdetik dalam hati mereka bahawa apa yang ditulis itu, apa yang diperkatakan itu akan diminta dipertanggungjawabkan oleh Allah, akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah suatu hari nanti. Allah Ta'ala berfirman, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua pendengaran, penglihatan serta hati nurani, semua anggota itu tetap akan diminta untuk dipertanggungjawabkan di akhirat nanti tentang apa yang dilakukannya. Ingat saudara-saudari sekalian, apa yang kita forward, apa yang kita tulis, apa yang kita share itu, semua akan ditanya. Al-Imam Khattabi rahimahullah ta'ala berkata, hadis ini bermaksud bahawa kaum muslimin yang paling utama, yang paling baik, yang paling berakhlak, yang paling mulia adalah orang yang selain menunaikan hak-hak Allah dengan baik, dia juga dituntut untuk menunaikan hak-hak sesama kaum muslimin dengan baik juga. Dan muslim yang paling utama ialah yang paling menjaga lisan. Muslim yang paling utama ialah yang lisannya dan tangannya dapat menyelamatkan muslim yang lain. Lidahnya dan tangannya menyelamatkan diri dia dan juga menyelamatkan muslim yang lain. Oleh itu saudara-saudari muslimin muslimin kasih sekalian, saya mengajak diri saya untuk berusaha menjadi insan yang baik, insan yang soleh, dengan kita menjaga lisan dan tangan kita
Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan menyelamatkan kita daripada bakaran api neraka di akhirat nanti. Wal-iyazubillah. Nas'alullah salamatan wal-afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.